Damas y caballeros, estamos aquí con... Los tres hermanos Carrillo, su compa Cornelio Vega, que andamos. Y en su cumpleaños de Juan Emanuel sale, dice... Viejo, felicidades, que cumple muchos años más al lado de su familia, su bonita familia y su jefe que lo apoya machín con todo. Con sonido DJ Osito Candela Jr. Y más o menos dice... Dime, ¿qué fue lo que pasó entre tú y yo? Dime ya que no me quieres, que lo nuestro se acabó. Y dime si ya no te interesa estar conmigo, que los besos que te daba se han quedado en el olvido. Y dime ya que no sé nada, que ya no soy ni tu amigo nunca. Y a partir de hoy empiezo desde cero. Y es un poco extraño porque me jurabas el amor eterno. Y a partir de hoy no hay ningún recorrido. Felicidades Juan Emanuel con Cornelio Vega A partir de hoy Junior. con mi compa los Carrillos de aquí de Tres hermanos Carrillo, desde Fresno hasta Ciudad de México. El barrio de Tepito. Barrio de Pinto, carnal. Y con sonido DJ Osito Candela Jr. Y yo soy Candela Junior, ánimo. ¿Cómo no, mi viejón? Chulada, hombre, no me gusta rayarle la gorra a la gente. pero que toda madre que quiere el recuerdo. ¿De qué este lado lo pongo, qué? Sí. Te perdí Ahí va ahí. otra vez, va otra vez otro Noche. cachito, me faltó otro cachito. Damas y caballeros, estamos aquí en Fresno, California. Vénganse al nightclub El Aldos con aquí nuestro vamos a amigo. Cornelio Vega y mi compa los Carrillos que vamos a estar presentes. Ánimo. Dale, Chao. ánimo, va.